Bon, manera nos a mira, Elvis Crespo a hasi su entrada na aeropuerto Hato di Kòrsou. E ta yegando den kompania di su famia. Un plaser, Elvis. Tu primera palabra llegando a Curaçao. Cuéntanos un poquito. Contento, contento. ¿Qué nos traes? ¿Qué nos traes para este show? Mucha música. Mamá, coge la nena. Coge la nena. Vete con mami. No, contento de estar aquí en Curazao. Traigo mi historia musical y muchísimas sorpresas. Hasta mi familia me traje para pasarla Viene con bien la acá. familia. Qué bueno, qué bueno. Que tengas una feliz estadía y mucho Gracias. éxito en el show. Gracias por estar aquí. Un Dios placer. bendiga. Bon, Elvis Crespo na su yegada aki na aeropuerto Hato na Kòrsou, manera nos a mira, el a bin den kompania di su famia i tur su agrupashon musikal. Nos ta kontentu ku nos por a haña su promé palabranan ora ku el a yega Kòrsou. E ta bayendo hunto ku tur su hendenan pa asina abordá e transporte ku ta bai kondusí el na hotel i dje forma aki nos por bisa ku Viva la Música Latina ya ta un realidat. Manera nos a mira, Tur e escenario ta cla, tur e logistica ta cla pa e show di djabierne y djasabra. E artistanan Anacaona ta ayi y Elvis Crespo tambe ta ayi y nos ta keda wardando riba yegada di e sobra integrantenan di e constelacion musical cu ta bay presenta den Viva la Musica Latina 2016.